Epeseurt stad mar justice Hyundai ba brochal pe penons mom di gweet en ur stad ken truezus a ze, set ar goulenn meus berran d'ober digant ondein zo bet avokat. Pad ugen vloaz, non daou ugen vloaz zo ken ama ba montrouler, l'er ma oa ganet, l'er mor ganet Loïc Chapelle, merci bras d'or d'ave deux d'amant. Just var peta jonge d'or pa velit an avokadet o tiskregi de zo labour, o Roberts ars labour, ar vernerienno klem, poant da gaout grefourien tud da labourat bal lezioù barn, peta eo sentiment deoc'h? Bah, don a justice just le stad ne ket brau un koubet gochal, met un tamm ur pep tra vez kavet ar memestra hospitalioù kavout bremañ bez a soignet en un doare deriat zo startorié. A bep sur traoù ez a un tamm adreuz ar gevredig ez memestra. Mom vont da glas kompren just var peta zo arvet penaos on digouet stad se, a gagneur fi mom vont da glas kompren peta e labour un avokat, a peta ar justice var ar bemde en un mod, peogwir a lodenn vrasat d'ur an dud, nous on ket, a re ninkedet ba lezioù bar nous on keze. Se mom vont da vel, me just ur goulennek, pa zeller deus ar chifrou ba Europa, eve gwelet eve dispignet mur, vi daou an euro drezen e bro Suisse, evit ar justice, €100 bennak, ba bro Allemagne, drezen, evit ar justice, hag etre anterkan euro a €3 ba brochal, ma ket etwe ar revelan chiouaz. Blam de ber ez eus chifrou ken dister evit brochal, pe ken disaval deus pez a veler ba broioù all, ma viche bro Suisse, bro Allemagne, bro Austria, pe même eus broioù an Norz. Disevel eo stad ral, diouz ar stadoù kichen a dresto le bro Suisse, zo demokratal kenan ar France, ne ket kemese pe krezenet betek ri e Paris. Setu start eo kaveria memestra peogwir e broioù all evez roet ur pouez bras ar justice. Er France neus nemet ar gouarnamant, stad unan en eus ar galloud, zo ken an dilenidi no deus ket kemese a c'hallout eket e-barzh broioù all. Setu ar justice a za memes mod, pez zo a bouez bremañ zo ar gouarnamant a bremañ c'hoaz ar prezident. Ar prezident neus divize an dramant, neus divize an draze, bon, ne ket kemen all per ministrerez kentañ e deus gallout nag ar gouarnamant, nag an dilenidi, nag ar justice, mont a ra pep tra betek un den et ken. Setu ne ket e mose e tremen e-barzh broioù all, setu ar justice zo an dra zo bet lasket un tamm a gostez da mzonj. Sans cet emren ar justice, ar barner neus gwask ebet, pouez ebet evit divizout un dra bennak, blam de ber just var erit a liamze etre ar justice hag ar prezident pe ar justice hag ar gouarnamant ba brochal. Peogwir emren ar justice hag erel ober kemer divizoù n'ket reoù ar gouarnamant, hag efel dezhañ bez a mest war pep tra. Bon, just vet ar justice pemde, chach ket kalz, just nemet nebet aferioù, me gwelet evez bremañ ez a justice a enep d'ur prezident republik. Zo bet? Nicolas Sarkozy, hag a zo dit ra gal lezioù barn. Ne oa ket ran a vod an, mais bremañ prezident e unan vez goulennet nebet traoù digantañ, pe ministret, setu dezo efel kaout an holl ar c'hallout, setu ar justice zo, evit an traoù pemde, a forzh penaos, mont a rae ar justice bale a rae memestra gant nebeut a afont, met bale a rae. Bremañ ne ma ket o vale ken mat
tremenara kalz re a amzer da gaout ar varnedigez, pe meus kroget me oa memes tra kalz buanoc'h. Me gwireg e oa marteze pem gwech nebeutoc'h a alvokadet da c'houlseg pe meus kroget. Bremañ eus marteze pem gwech pe c'hoar gwech muioc'h, neus ket pem gwech muioc'h a varnerien. Ja, mais Loïc Chapelle, juste vi kompren mat, e peseur mod ez pleustret ar gouarnamant kaout pouez war ar justice. Andra zo dre ar brokuloret da skouer? Da genta, ne ket just trestol en dije galot da vad, met ma vez roet nebeutoc'h a arant d'ar justice peogwir ez ezhomm arant vet trawal, ben ar fin e vale e mose, setu startor d'ar justice ober e micher e vicher memes tra, peogwir daou da varnerien bez a efe du sor mont buanoc'h war an aferioù, setu startor evit ar justice da genta. Bon, modal, vid an aferioù bras, ma fin, neus ket kalz an eo, me a vechou traoù kriz, aze e vezon kaset an dud dirak a lezvarn kastizel, cour d'assises pe correctionnel, gant ar procureur. Hag ar procureur zo din an ar stad. Muioc'h eget a barzh broioal. E broioal e vez pe dilennet, pe neus muioc'h a frankiz d'ober e vicher. Setu memes tra e chom ma vez ezhomm un tamm bihan ar justice din dan dalc'h ar gouarnamant evit nebeut a aferioù. Met an aferioù zo a pouezusa a vechou. Tu ne lavant ket ne ket dieu ar justice, met startor o deiz ober e labour gant nebeutoc'h a arant hag an doare ma vez aozet e mose, setu dre vras evit re cheñchan traoù a reiñ muioc'h arant mer. Muioc'h arant zo an aferat. Er broioal, just din me da gompren mat, e veler gwelloc'h planoc'h an divor etre ar gouarnamant, an disparti etre ar gouarnamant hag ar justice. Babro Suisse da skouer eve gwele mur, pe babro Alamagne eve gwele mur. Da genta o deus mur a c'halod de lec'hel. A ran vroioù o deus mur a c'halod. Zen e chanj nitra vid ar justice. Ya, me bez tra, kreizennet ur ar justici e France, sonjal e vije ur justice dizañvel evit Breizh la skouer, pe evit ar vroal, neus ketu sonjal n'afer e mose. E broioal evel e Breizh-veur, evez ur justice dizañvel kren e broskos, eget e broshaus. A zo ken e broshaus evez lavaret eo an alvokadet deus broshaus a deus brogembri. Setu reolennoù dizañvel a c'hall bezañ. E France, non, memes tra e c'hall le bezañ, Réunion, Breizh, Paris, Forspeller, et le bezañ memes reolennoù a memes doare da varn an traoù. Petra viche moen da jench, ma viche digreizennet ar justice e mose, ma vef ur justice disañvel ba Breizh la kom deus pez ve kavet Réunion, Guyane, bro Corsica, pe bro Bas. Ne ket kemendal ar justice seuret chanj met ar stad. Hag ar justice en ur stad digreizennet gant mur a frankiz lec'hel, vije gwelloc'h evit tout an traoù. Ne lavant ket o ar justice barret gant ar stad, met de startet ar justice mes traoù ober e labour en doare ken kreizennet ha ken nebeut a arant. Hag an drahe zo dre volontez ar stad jonj d'or just var vid derc'hel un tamm pouez, un tamm gwast war an justice. Marteze ne ket sojet e mose, met an disoc'h eo gur a gouarnamant e neus kemendal a ralod a gouarnamantoù a gleiz a zeo pe al ne ket an draze a France zo stad kreizennet, hag an draze vez en eus pouez war pep tra baz ar gevredigez ar justice vel traoal, hein.
Dem da gompren un tamm bremañ penaos e tro ar justiz deus an diabarzh, peogwir fi peus bet tro da vevan traoù deus an diabarzh ive. Alors, lo deus ar franchichenn deus ar vreton, n'int ket boazet gant ar justiz, gwelleve a liez ar mediaoù, war ar skramoù an assizou, ar prosezou bras, pa zo bet unan laiet pe traoù spontus e gise. Bon, an dreiz zo vin nebeut a aferioù ben ar fin neket ar pep brasa deus ar justiz. Ah non, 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 aferioù se a gwacha ne ket pe de enol me marteze un var 10.000 pe un var an 50.000 nous en ket. Setu niver bihan me a zo an avezet a vechou n'int ket kemese. Peogwir pa avez komzet deus ar justiz an tichen, e an avezan da vechou gweler ini ar stadoù unanet. Peogwir vez gwelet war filmo, setu. Hag ave gwelet tud zo ken war ar zeblant war ar glever el lezioù barn bremañ lar votre honneur d'ar barner evel ma ve gret er stadoù unanet. Setu. Alies e vez an avezet un tamm muioc'h ar justiz evel stadoù unanet, met ervez ma vez diskouezet ie gant ar filmou. Hag ar filmou ne ket atav evel ma vez gret en deiz. Setu justiz pez a vez an avezet deus ar justiz zo an dra, zo un tamm ermez le mestra, deus bale ar justiz va pemde, peogwir e vez kalz a prosessoù evit traoù bihan, la eroñsioù vel just, met ive pa vez un afer familh. Kalz a zo anne, ya, erez zo ne beutoc'h, me aferioù familh, tor dimezi kudennoù ar vugale da skouer, zo kalz muioc'h, an draze ne vez ket an avezet met vid ar reo deus bet ar chans pe an dichans davant war ar justiz vid an draze, me kalz aferioù zo ive vid ferm, an ti, un atan ur stal bennak, hag ar muioc'h aferioù zo marteze vid kudennoù arc'hant. Ha fi war dro peseurt aferioù, peseurt doare aferioù, peus bet tro d'ober. E montroulez, ne oa ket tu bezañ specializet betek re e-giz ma vez a vechou e Paris a skouer, peogwir e Paris zo muioc'h eget an Nanterre deus an avokadet deus France. An Nantar zo be pas. Paris Hauts-de-Seine. Setu bon. Paris dre vras. Setu met reoù zo, e gwir ne reont ket kemese a vich ar avokat pe a rao Micher e Marseille pe l'ral daoust, me zin staliat evel avokadet e Paris, pe se zo choc'h. Met e montroulez zo ar gervian, ne oa ket tu deomp bezañ specializet ret e oa ober un tamm war dro pep tra. Ne ket pep tra. A vechou an doa ezom goulenn digant an avokat specializet deus roazan pe l'ral, met a bep seurt tud hag a bep seurt aferioù a vez e gwelet, setu. Ha petra oa o labour war ar bemde neuze. Me ni oa tri a goude pevar bureau. Pez a oa bras a rousset, peogwir a muioc'h deus an avokadet a laboureoù unan, a c'hoaz. Vraiment, un drederen deus an avokadet a zo var o un. Pez a gavant droch, peogwir start nan eveta, peogwir pez kemen a lezennoù a draoù da an avezout ne rekele ket ober pep tra. Ni oa un tamm en em specializet tamm a tamm, peogwir oan pevar a bureau, me a re drestol kudennoù arc'hant, kaout disentez evit goulenn digant urcher goudeze mont da glas gant arc'hant. A rede evit mont da glas gant arc'hant e an o piou pe evit piou. Vit bankou assuranceau pe evit a bep seurt tud pa oa un dle bennak en ar familh pe drestol evit stalioù. Evel just bankou pe stalioù. O doa kalz prosessoù e-mose, dirak a lezvarn civil, lezvarn keoudedel pe lezvarn kenversi. Hag an draze oa lod ma deus an labour, a modal aferioù a bep seurt. Kuire a bep seurt tud, beus gwelet a bep seurt aferioù ie.
Peseurt doare aferioù ne he, streget an aferioù ergen. Evidon, oan un tamm bihan spécializet war gouir a labourdour. Un al bureau a spécializet un tamm golor egedon. Hag nire alies aferioù a tanchou. Pe labourat evit stalioù ie. Ha petra c'hoarveillet da skouer na tanchou nous on ket disem gleo etre daouatan, pe aferioù tachennoù, pe klem gant an amezeien. Ya, klem gant amezeien a oa fet just. Kudennoù bornaj. Me vet a bep sartud e oa a gaze oa rit kas un expert a oa choazet gant a barner. Evit ober a labour technik. Met en a tanchou ie a bep sart traoù pa c'hoarveze ar gwall zarvout bennak. En attend. Waret mod war un ti, war bin viji. Pi an mu a bin viji a zo bet war an a tanchou eo. Hag vechou e oa unan o vant da fall. Hag oa kollet a ran, eve just kollet loenet a vechou. Red oa mont da velet pez a droe. Pe a vechou ar virus bennak, ie. Me veke savet klem a enep d'ur virus. Da virus nan, et an i ne doa digaset ar virus marteze. Pe setu a bep sort aferioù a oa. Hag d'ar poent zo zo bet savet kalz tiez. Ha gout eze zo bet kalz moc'hesou. Peker oa traoù a dreuz gant an tiez se. Setu a bep sort aferioù a oa bemde, cheñcharei. Hag touz ma bureau, penkennato doa unan oa spécializet war gouir ar mor. Hag doa gret kalz aferioù mor, da skouer pa oa un dle gant ur kargo bennak. E oa ret ober seizit war ar kargo. E Brest alies pe elleral, pi mon ar repeller, just ober e vicher. Hag goude ze ar proses buan, pe gwir pavez saret ur kargo emose d'ar porzh e koust samo monaiz uel ne lavar ket pegement, me ne ket 50 000 €, me kalz muier bemde setu red e oa ober ar proses pe kavout un em gleo buan. Setu a zet eus bet traoù o an tamm ne oant ket reoù an alvokadet ordinal. Ha heba glevan ar c'honoc'h o kontakoz war o labour bemde ma viche je savar dleoù gant unan bennak, pe un ti da tapout evit un ti bang, pe dizimit, reus gant ar vugale, reus gant an nerez, reus gant ar main harzou vid an tachennoù. Ha emeus ar sentiment en ur mod bennak ez eo ar vue gwir, quoi, ave laket dirag al lezioù barn ganeoc'h. Bep seurtud evez e gwelet a pez a oa pli just fin. Evidon baz ar vicher. Oa ket ep ken an aferioù technik lezen a plijedin, met gwelet tud a bep seurt. Reoù pinvidik braz, reoù epen stalioù braz, renerien bank pe al. Pe a vechou tud munut. No doa ket kalz aran pe oant ket kalz an avezet, me a bep seurtud evez e gwelet emose. Reoù yaouank, reoù koz, oe pinvidik, reoù nan, setu an draze oa pli just kaout ar gevredigez dre vraz. Hag eo peus ar sentiment ne oa tos ar justiz dre vraz ma viche an avokadet pe ar varnerien nive. Hag eo oa tos ar justizet d'ur an dut-se d'ar poent-se. Meus kroget ya, me bon, pel amzer zo bremañ dija. E oa evel just un tamm tostor pe gwir mur a amzer a oa gant ar varnerien, evit ober war dro an afer, evit klevout tud. Bremañ evez goulet drestol paperioù, c'hoaz pa lavar an paperioù war web, war internet, me setu, me fin un teuliad evez goulennet.
hag a varnerien n'eus ket amzer kalz da chilaou ouz an alvokad a droaz. Met pem eus kroget e oa muioc'h amzer da glevout an dud o unan, hag a barner a gemere muioc'h amzer war un afer eget da gemer bremañ. Setu dizavel e oa, ha kouspenze e oa dizavel a varnerien ie. Peogwir en oad bet, stumet en un doa real, goudeze ze bet skol a varnerien, kol da magistratur. A ze en bet stumet, met bon, stumet en doa resis evel ma war ober ar stadral, setu... Choazet divar ur c'honkour, UL ken, gant tud a war respond ar goulennoù mat. Ive gant un doare muioc'h da velet an traoù. Stumet da marteze di stumet, de ket gant ar skol ze, a rok ne oan ket o oan o tont deus a bep seurt, me Deus pelec'h e tu ar varnerien a rok? Vechou, alies e oan varnerien ba oe ar pen kenta, me ne oan kebet stumet ken stris se, met de don ar varnerien, deus a bep seurt, a goudeze zo bet roaz, reoù a zo bet a rok noter, banzen deus kebet kalz. Alvokad, kalzek, alvokadet goude bez a tremenet seiz eiz bloaz en ur vicher a gaven diez, o deus bet roan don da vez a barner, me ket ul avot eo esor bez a barner, met a ze no doa nemet vicher barner da ober, pa vezes alvokad da genta, var da gont, var da unan, e red ober war dro a c'hantou, implijout vechou tud, ober war dro mera un afer dre vraz, a ne ket eb ken ober a vicher war kuir. Esor voedeo mont da varner a ben he. Ya, peogwir a ze evel implijini. Ma vezes var da gont, red ober a pep tra, mont da velet ar bank evit kaout a ran da sevel traoù, da brena urzi a derez a gal, red mera un afer. Me peseurt divor just var, peus gwelet etre an dud-se a oa bet avokadet noterien hag a tuet a varner, a peogwir e plij edeo barn an dud, a gwelet an dud. Peseurt divor peus gwelet etre an dud-se hag a re zo bet stumet ba skol hag a vez stumet ato, ba skol ar varnerien, peogwir sanset pa ve ur skol e vi stum an du gwelloc'h. Ya, ve just, war ket netra en eb da skol a varnerien, met evel vid kelenedurez. An dud zo vant d'ober skol, a zo bet er skol, goudeze er skol evit deskipenoz ober skol, a goudeze skol aerien, e je bet ar skol in choumet atav. Hag a ze in bet e barz ur bet un tamm striseur memestra, a re zo bet da genta alvokad noter pe komiser polis, pe komiser dral, reoù zo deuet deus a verdi a durestad skouer, hag a oa stumet war a gwir, me o doa gallet traoù dizavel. Setu o tont deus bedou dizavel ben ar fin. Hag eus o moen de l'ar, nou ket ma gegwir pe gao, ar varnerien a vraiment a zo tud penaos barrek war a lezennoù vel jeus a reolennoù, men matre technicianet a pelloc'h d'ar an dud. Ya, vel just, pelloc'h, met ive peogwir n'eus ket amzer ken. Red e dezo barn an traoù buan a c'hoaz, e kemer a vechou evit kaout a varnidigez. Setu n'eus ket amzer ken da vant davet an dud, kemen a gochal, ne ket eb ken kudenn ar stumadur o deus bet, met ive an doare da labourat. Pe o red en deiz ober dek barnedigez pe daouzek, pemzek. N'eus ket moyen chom da gomz gant dud, a c'houzout gwelloc'h penaos ma into vevas. A forz penaos, cheñchet eo ive
a vuez e unan ar gevredigez. Pa la vez lavaret eo bet chanchet ar justice, ya, met ar gevredigez. Dre vraz, ne ket am vezini, bez an avezet daougen boasso, pe mur. Ja, mais là, peus dom tou chantek penons daougen vaso a ne ket ken kouzaze, même eus pemzek ugen vaso e vir vet an dud gant ar barner, evit chilaou, je var an eo. Bremañ e vez goulenn gant an avokadet kas ur fichennaouek dre bostel, lenn e vez ar fichennaouek ou gant ar barner hag e ra i jonj. Hag eon n'on eus ket kollet an dra bennak, pe an hini zo sevel klem, a vechou a zo sevel klem evit bout chilaouennet. Gwire. A vechou pez a zo a bouez ar muiañ pin an dud ne ket ur vanedigez diouz o zu, met bez a bet chilaouet. Gwire. Me an draze ne ket ken ez d'ober gant pe gant avokadet, pe gant ar varnerien, peogwir o bet mont buan. Hag labourat en doa real e gwire eo bet kollet traoù, ya. Ya, met pep traoù. Met eus ar guden evit an talioù da skouer. E oa tu mont a ti an talioù, a gwelet en den, komz gantañ pe ganti. Bremañ. Non, kit gant a web, gwelet e vo gant eo, ne ket start, peut nemet ober war internet, hag e vo gret war dro, vez ket gwelet an dud, a zo ket ma zeus da roulenn an dra digant orange da skouer pe SFR pe all, kavout an den da gomz gantañ pe ganti. Ya, mais ar justice a zo memes tra an dra bennak boutin a vet an ol. Mont da glem dira gant talioù peogwir neus peit neus on ket kant pe daour an euro re a fet talioù a zo an dra bennak. Mont da c'houlenn justice peogwir unan neus diesterioù gant e dad pe vamm pe un afer erez pe un afer chich bleu bar familh. Ne ket dres ar memes tra, pe mont da welet ur barner evit gounit un dra bennak, gint digant ur vre kouz pe ur gwaz kouz, ne ket ar memes tra. Traoù penons, traoù tud gwir a vez adreañ. Ya, bet just an dud deus c'hoant bez a gwelet, bez a an avez, bez a chilaouet, bez a gwelet evel tud beo, ha ne ket evel un afer Un nivel. technique, setu, bet just. Met petrari, pa neus ket barnerien a walar, pa neus ket skatourez die implijidi a lizioù barn, pa neus ket a walar diouto, ret e mont buan, setu. Me meur a dra a memes tra, ma zez d'an ospital, un tamm ma memes tra bremañ ie. Ya, lak e vez forzig ar goz ar varnerien, me estreget ar varnerien zo ive, tud ispicializet a vez goulennet o alioù diganto, just var ma vez fenn geometre, pez a den deus an tachennoù, pe psychologorien, pe ispicializet, tud barik var tachennoù a bep seurt, neus ket mi ive var a zeblant evit chikour ar varnerien. Oh ya, bezo atav, memes tra reoù zo a lavar o deus diesterioù bez a pet, hag evit just pa labourer ne ket evit bez a pet bloaz goude, kudenn war an ar justice eo roaz, pe pa lavaret geometre an terkant boafen daougen boasso, e oa an ol spécialisé an ol reouse, Michel ze Robert un tamm labour evit ar justice, bremañ nan. Perak en nachon labour at evit ar justice. Peogwir ne ket ket bevad ivar an draze, peogwir ez eus daou kaout ur stal gant kalz implijidi, kalz binviji, bremañ a-vez traoù kalz modern ur ket na oa gochal. Gwelet meus un expert pen kent a tout, zaed d'ober a vicher se o konta pet de metra da oa a kemer. Evel se, kant metra da zo, bon, par dro kant metrad.
Vraiment, eo d'ar millimètre pe d'an anter millimètre, vezo an avezet, setu, ne vez ket labouret ememez mod, ne vraiment eo stalioù braz, gant kalz arant laket da vont, setu neus nemet ar reoù zo toz war o leve, o deus be rand, ober an tamm labour e mosse evit a justice, ar reoù zo e kreiz o brud, kreiz o labour, ne relon ket kemese. E ket gounidus a wala. Pesamod ve bevet an aferioù gant un avokat. Va tour goulenn meus bet ran da zevel d'ar an avokat, be gant an avokat, ben e ran pesamod e ve bevet an traoù hag emañ eus aferioù or bet sur da honet, pe tramant a vechou aferioù or sur da gol, pe n'zon ket disañ vale souezadenn ouve, pesamod ve bevet war ar bemdeiz. Ya, met c'hoar vezet eo e sonje an alvokad sur da ronit, an ideal a lavare outan, ba ya, sur e vin o kol, skudenn ebet, a goudeze, a war a barner, ne sonje ket ememez mod. Setu, ne reler ket gouzout en a rok, bez a sur, e vo gounezet pe e vo kolet. Koulskoude ar gwir sanset a zon dra bennak sur, gwen pe du, me gris ne ket. Gris a alies, ya. Peogwir re a lezen o zo, goudeze re a jurisprudence ie, setu hag pa vez kemeret o lezen, e vez ket sonjet ken mad, penaos, e voilà ket e pleustr goude. Hag alies tirak ar justice, ne ket un dra a oa war an ent, a oa bet sonjet gant a lezen, me un dra zo, e kichen war vord an ent. Setu, alies eo traoù zo an tamm e kichen, setu... Hag eo peus ar skouer, dom dit a gompren gwelloc'h. Ne meus ket ur skouer e mosse bremañ, met alies a lezen, deus graet un dra zo est da gompren, nemet ar vuhez ne ket ken eun-se. A bep seurt eo, setu, alies e vez war gostezenn, war talar, setu a lezen zo bet sonjet ma vije un dra est da gompren, met ar vuhez goudeze zo a bep seurt. Setu ne ket ez atav a goudeze, zo ken ma vez estre da gompren a lezen, e oet kaout prouennoù. Fouy, ez eus bet un dra bennak, prouin ez eus ket, pe zo start ur c'hoaz. Setu kaout prouennoù, zo a vechou an dra starta da gaout. An dra zo diz da gompren a vechou pa ver ket boaz eus ar justice, ma tre peus bet lod zo fratikou ton o lar, me zo vont da zemvel klem pe gur ne ket reiz an dra-he, ne ket reiz an dra-mañ, pe hemañ pe homañ zo drog, pe traoù a sortse, hag an deus neus poan da gompren ne ket tout den ban dra bennak, be rede proui a kaout prouennoù. Ya, hag pen kenta tout evit an tordimezi da skouer rede kaout prouennoù. Peogwir pen kenta tout ne oa nemet tu ober an tordimezi, nemet o proui oa begret traoù a dreuz gant en ial. A penaos proui, lies tre oa start tre, peogwir oa tremenet an traoù e barz ar fami, barz an ti, proui marteze a gwaz oa da c'hoari koukou gant ar bagwezal, ya, met gwire, met penaos proui. Kaset e veze a vechou an urcher, d'ober e mosse, pa veze an a vezet ez a fe an den en timanti, notelman hotel, en deizman deiz, pe zo start da rozo da goudeze, ze kaset an urcher evit kaout prouennoù, diez se oa dija, me evit eleiz a draoù, peus poant kaout prouennoù deus an traoù.
Vipus gegret an drahe kas an urcher pe klask an enseller an tubenag? Ah ja, mais juste alies. Eus goulet digant urcher mont da neket epken evit un tordimez ipkar neket emose vez gret vraiment. Mais de evit goulet un dra, pugur paziom dirak ar barner vechou c'hoar mis, vloaz goudet, daou vloaz goudet, chanchet an traoù. Ma c'hoarvez un dra gwalz ar vout bennak, red an urcher mont dustu, prim, evit ober penaos rentakoun deus pez en eus gwelet gant fotoioù. Deus un tu zo neuze ar justice, an ket ken dun a gwen, vel ma gonti deom, a deus un tual zo lakaat e pleustr ar pez a zo bet divizet ivez an ur barner. Kont e peus dom tou chantek penaos a vechou peus labouret vit tier-bang hag a doue penaos ben un ti da hat kemer, peogwir ne oa ket pet an dreoù gant ur famil bennak. Mais penaos ober pa ve divizet un dra bennak gant ar justice hag a vechou ne vez ket lakaat e pleustr, pe poan zo da lakaat e pleustr. Ah ba lies ebet just peogwir A lies pe peur liesa? neket peur liesa, met memes tra pa vez kemeret e mose war an edigez evit kondani un den ur stal da lies da be an dra bennak, goudeze ma vez gret frustal, ne vo ket paket kalz a dra pe netra zo kin. Hag bet just neket a wal ar kaout war an edigez o lavarout e vo pead an 50 000 € gant ar stal bennak, goudeze ma ar stal neus ket aran pe oet kuit, ne vez ket paget en dro a vechou. Setu ne ket tout kaout a war an edigez, ya. A fet ti chonj a la ran neus ket ken pel zo, ar mechou paseit zo blaket ar goz var tud noue on ti vakansi pe on eldi var ar mez, a tu dal da squati an tit pe da jom e bars. Ar justice a l'ar skler e redio mont kuit a lezel an ti, me neus ket moen da lakaat an dra e pleustr. Ya, bet just drazez a c'hoarvezet a lies ne ket ken an drazep, me ive peogwir oa bet torret ar ferm pi an e oa ket peet ken, setu oa torret a liz ar ferm, met de goudeze lakaat e pleustr, ne reler ket lakaat an dud hermez pa d'ar goanf, a goudeze pa vez kaset an urcher eo dao dezan a lies kaout bez a skoazelet gant ar polis pe gendarmerie, vid an draze bez a outreet gant ar prefed. Hag ar prefed vid a begou a bep seurt a begou politikel, a lies ar bad ober trouz ar bad. Vije an oz an raze barz ar razetennoù per skenwell, setu kemer a amzer, a goudeze an urcher hag ar polis pazean ne ket souto war dro ken ebet. Setu a lies eus bet kudennoù emosei. A kompren a rit neuze an disfi ave bremañ d'ar ar justice gant an dud gant ar bob drevraz o velet forzh penaos divizet pe dizivizet gant ar justice ne vo ket lakaat e pleustr. A fet tud o rukupi a skouer un ti, pe tramant tadou neus poant da velet o bugale forzh ma verguir ganto, me ne vo archer ebet evit mont da gerhet an eo, pe tramant tud nin ket bet peit pe gant ur stal bennak, pe gant an emezeien, pe nous on ket peta. Forzh penaos ne vez gret nitra ur vech ma ve barnet an traoù. Kompren a rit an disfi a penaos ma ar bob pelat deus ar justice tamm ha tamm. Ya, met ne reler ket lavarout ezak ken fall ar justice memes tra, met ne vez komzet deus emet an traoù a zad a fall. Elva de vez ive evit an trenioù, ne vez komzet emet an trenioù ne zon ket an eur a real ne vez ket komzet divarno. Evit ar justice un tamm memes tra. Ya, me ahe memes tra zo bet gret diskrog labour meur a vech ar michou paset, ar blavioù paset gant an avokadet, gant ar varnerien e velar bremañ o unan hag a vechou e vez pennadoù, a vez skrivet ganto liziri, e vez skrivet ganto
hazeten evit Sacha Eves ar ministre respegur neus ket moen ken da labourat, l'er yozo neus ket mi papar, l'er yozo breiz o ken l'er meveke chanchet ar gouleier pa jomon aza, moulerez, grefourien, aeon eus ar sentiment evek gret ur sort pincé gant ar justice a vremañ. Ya, mais peus kreget dirak les varn instance a-raok oa lavaret barner a per, e oa un implijad oa ret dezan ober da skouer kontouf. Jedi traoù evit a justice gret. Hag ne doa ket ar benveg evit ober. Ni on oa calculatrice bien, ker oa ket ur zeaterez da c'houlse gwechal, mais lavar a gwechal, mais daou gant oazo ne oa ket ur zeaterez roaz, mais ni oa memestra calculatrice en ne doa ket. Da sonjet petra d'ar vokadet eo da PA ar benveg d'ar justice e mose gwellakra vijevet, mais mon ket ao treet ken ebet da rei profou d'ar justice, tu. Et ret oa dezan ober kontou e moset, pa ni oa calculatrice evit ober memes labour. Setu ne gen nevez kebese. Hag bemde a fen bep bloaz kentor pa lavan mad. Evez e gret un emvod meur de la justice e pen kentar bloaz, audience solennelle, hag la présidente a gomze en an o justice, a gali estre, zo ken daogen boso, a lavare, ne da ket ken mad, izo vije a ran muur a implijidi, muur a binviji, red e vije a dober an dramandra e barz an ti, ne ket nevez, marteze daogen boso pe muur, evez gret envod o braz e mose, zo ket les varn galv e roazan kour d'appel, et tos bebloaz. A président, a lavare ne vez ket roed a ran da walar e kever pez vez roed e barz broioal deus Europa, ne relon ket labourat mat. Tu ne ket un raken nevez, met vraiment deud devez a gwachor, sûr. Mais parce que ar sentiment ne me stra ar justice, pe ar gouarnamant o renim zizober de straouzo var chouk an dud. Gwell a ran ar reform zo bet evit ar reform ave laket e plost ar maremañ evit an dizimi, lezu barn zo, doa re, bourdel, nanet, lerral, evit an dud o tizimizi a-raok mont da welet ar barner evit goulennet ganto ober an mediation da la rede klaskenim glevet o unan, pa dal lo deus auto vezon fachet ma yon da welet ar barner, me klaskenim glevet da genta a-raok mont da welet ar barner goude. Ya, met de betek ugen boasso, meus ket chanj pe gols, pas en direk les varn instance, la lavradeur a ferioù evez just bianor, evez e daou d'ar barner da genta klevet chilaou an dud evit klask lakad an eo d'an em glevot. Te ket an dra nevez. Goudez eo deus lakad a gostez pen da ben, sanset e oa red da genta da barner klevet an dud, en e vureo a-raok ober ar proses davad, hag e gwir ne raeket peogwir ne ken amzer ken, me ervez a lezet, e levere oa begret, pe mestra. Tu de ket an dra nevez an draze, me de vit e leiz a drao, evit just redet da genta klask lakad an dud da gomz ken e trezo. Pez ne ket an rafal, A gevit chanj a la ran evit ar procesou meur pe a sizou, reform voilà ket e plasive l'er ma vo barnet an traoù, ma viche barn traozo gant barnerien a vicher e ken da la rede e l'er kaout deus ar bob, ve dibabet drezigwe evit dont da varn an dud, a en e viche nemet barnerien a vicher. Hag eon eo chanj tro, spered ar justice, peogwir sanset ve rentet ar justice e an o ar bob, a evokemi ar bob o tivizout. Ya, met a baoe blavechou, evez e gret en an doa real, traoù a vije bet daou ervez a lezen, kas dirak an asis, evez e kaset dirak
à les armes correctionnelles. Trao avese égale correctionnalisé. Dans la radio, Et à l'IV d'Indan, quoi. Sais-tu, évidemment, dira que Barnerien a Vicher, vid mazafei buonor, en trao. Puis kemer a Ramser, Barn en affaire Chrissa, quand tu niquais de Vicher, n'en avait une quête penos et valet, et kemer Kazmur a Ramser. Sais-tu vraiment, et les cassettes en affaire C, dira Galesbarn assise à une quête correctionnelle, puis au Reisser avait les ânes. Mais casse direct Barnerien à Vicher, pigur et très bien casse mur avec casse buonor, négusqué kemesse, ag pigur résoudre à stock, à ferio, je mets moyen digresski à stock emosse. C'est une équelle de Drakenfalazé, ben Arfin. Non pigur à rock déjà, et wa gudense à rand et wa cavet un doigt réal d'ober. Mais modal, Benozober nemet daugamenti budget da justice. Bon, ja, mais kemer an arran peler. A penaos e velit a just an amzer da zon mestra gant ar justizé. La peus dom bremañ ve chilaouet ne betor an dud, kas ve fiche na wegou dre bostel gant an avokadet hag eve barnet mosse gant ar fiche na wegou ze dirag ur skram ben ar fin. Barnet evo gant mur a dud a vicher. Ive penaos e velit an amzer da zon. Ja, met de teke de ken kuden ar justice, mais vite pep tra, vraiment, e vez e mosse a vues ar gevredigez, se brujunet eo ar gevredigez. E vez ma vez lavat, ma peus ur guden gant Orange pe EDF a gal, mon ed ar apret ganto zo start. Daogen boisseau, ouez, mon ed ar apret gant unan bennak. Vraiment, neus ket ken. Ar justice a dro evel ar gevredigez dro bras. A gevredigez eo a zo vant n'an doare vez vrujinet muioc'h hag an dud en e gav o unan ne relant ket de kaout dirazo un den da gomz gantañ e ganti vez just kudenn ar justice eo met kun ar gevredigez dre bras. A gav ket ar e tristek en an mod? Ja, vez just, ja, vez just. Met de brujunet eo ar gevredigezi, an dud ne dem an a vezan keken, pa vez lavret en ur arter benag, a ro pa veze dekti benag, an dud en em an a veze, a gomze, zo ken pa lavrot demad, deus vad pas mur, met an dud en a veze a ouie piou a chom e kichen, hag piou ar vugade, vraiment. Mod a kuit an dud kosad a ra an dud don a ratud nevez e kichen, bo piou zo chom en ti en nor e kichen, ne ouzer keken. La rede ar justice evel ur miliour deus an dud dre vras, bet deus ar bet dre vras. Da bezonj, ja. Ja. Be just, ne ket ar justice zo da varn pe da glem outi kemese, zo gen ma ne ket an trao zo vont ken mat ket cheche mont, met evit pep tra. Ma peus izom mont ar welet ur medicine ive. A vechou vin un trao ispecializot deus izom bloaz, pi mont da welet an ispecialour. A justice a ra an tamm memestra, ar vuez eo dre vras, A fi pe an eus plijet d'or ben ar fin an mui pe bar vichar ze, pe bar bet ze. Pez a blije din eo roaz tu en em an avezot. Ugen tregont boisseau mur eget bremañ, e vez an avezet piou ar barner, piou an implijidi e barz les varn, piou an alvokadet all. Hag e vez an avezet ie, mur an dud deus
ar ger, pa oa den o terrel ur stal, ou alias, den an avezet. Stal voutou, ben da stal porzh petra, oa den an avezet, e oa an avezet, e dad, pe dad koz a roki, bremañ, e cheñch an traoù ken buan, ne vez ket an avezet kemese, don a ra an alvokadet pe a va an arien deus pel, setu a rok e oa ur gevredigez avezet an avezet. Bremañ, ne ket vi, bon, ne ket vez lavrout e an dra fall, porzh penaos cheñch a ra viz atav, pa meus kroget an alvokadet kosoregedon, no dije lavaret mu pe vi am estra cheñchet er vuez, cheñchet er justice, met cheñchet eo bet ar bet kalz muioc'h, bez a oa plijet oa kaout darem predoù, gantud, an avezet tout, bez a bas ar vuez. Bremañ eo kalz muioc'h ar mez deus ar vuez. Ar justice pe ar yeredie pep tra, muioc'h an dra teknik gant urzh aterez a gop. Ne ket mui penaos a vo humañ denel kemendal. Ar ede a rog e vechet dalc'het kont matre muioc'h pen doare disañval deus an dud a veve tro drodeoc'h a ben ar fin. Ya, an dra-se oa plijus an avezot gwelout a bep seurt tud, a bep seurt micher a vechou a bep seurt si, pi ur zeus benir, met da skouer e montroulez e oa ar fami oa an avezet bet beza laer, ober laeroñsioù. Da gentañ e oa evit kemer pesket pe gwir d'ober pe just ober gant un trap evit kaout ronig bennak a goudeze ober laeroñsioù tamm vid ar vugale, hag ar vugale vi an ar laeroñsioù tambrasoc'h eget a rok. Fami oa an avezet, me an avezet, bon, a-dreuz, traoù a-dreuz a ren, me traoù an tram meves tra gentil even un doare. Fami oa an avezet. Bremañ, ba zeus a ferioù dram. Ba, ne ket tamm ebet ebel ma oa a-rok. A-se oa tud a rae laeroñsioù traoù fall, bet oa tu mont da gomz ganto, a nurcher a zaïd a velet an dezo, hag oan o farsal gantañ, daouz ma oan tud drog war an dro, met drog memes tra e oa moyen de komz ganto. Bremañ gant a ferioù dram, eo kalz gwachoc'h setu a-se o ivez e cheñchet kalz evit a ferioù kastizel. A oa an live izel, war an dro, zo ken ma oa bet lazet un den, e oa mes tra tud a oa alies tu komz ganto, bremañ, a vechou nan. Bar bet teñval a varc'h memes tra emaoc'h o kont a dom ar bet a vremañ hag a vechou velar, e ar justice ur meliour deus ar bob, me ur meliour deus pez ne fel ket deomp gwelet bar bob ivez, ur meliour deus om zioù teñval. Bar bet-se, pe feran da lar don avokat yaouank Hyundai hag a zo vont war ar vichar. Bon, da gentañ evel alvokat e lavarten outan pe outi an anter, zo meret bremañ. Un tamm muioc'h eget an anter. Zo ma ouezet prez an alvokadet, me lavarfe outo mont da labourat gant riwal en ur stal. Peogwir an drederen eus an alvokadet a zo labourat war o un. Bez am zonj zo un tamm direiz bremañ peogwir o technical muioc'h ar justice evel pep tra, an er ket an avezot pep tra. Ar chans meus bet da gregi en ur bureau ma oa 3 avokat dija goude ze pevañ, bez a va un
ober vardro pep tra, mais j'ai kavet start, paneo nemeto ober vardro à Hontu. Evel ur stal boutou pe traol, rede kao de mu a wall ar arant, evit pe an dispinio, hag evit gounin d'an tamarant. An draze, ne oa ket ne bije ket din, meus ket de tos sellet ouz ar Hontu, pat da ougen vloaz. Met de rewal, a labourei ganin, a rai ober vardro hag implijidi, a live mad an eus bet hag un expert comptable ie. Met de pa vez unan ober vardro e unan en em lansa e mosse deus d'ober pep tra, rel kemese un expert comptable peogwir e koustaran, kaout en implijad peogwir neus ket a ran a walar evite bevra e unan. Setu mel a va fe des ans, mont gant rewal en eket de beza va reun, ba goudeze, meus ket a liou da rei dezo. Barek a walarin barek oreget an marteze. Mais a fait speret justice, pe a fait zon ket, pe so plijus bar vicher. Ba, forzh penaos e lavar fe an auto beza un tamm bihan spécializet. Ne ket klask ober pep tra. Pur bramañ ne reler ket ken kalz diesor egot na oa na raok, kalz muioc'h a lezennoù hag setu a rabat klask beza an alvokad penaos peur gouziek va pep tra evel ma vije bet an terkant boasso, pe muioc'h red beza spécializet vid ober trao evit beza efedus vid an dud a labouran be evito. Red memes tra rei d'an dud a be ar ranoc'h ar pezh emaont o c'hortoz min an draze red beza spécializet muioc'h mi. Mais don ben da zerc'hel kont deus an dud, meustra, a vez dir agor. Ya, klask ober, men an draze zo vid a bep sard micherioù un tamm evit labour ar yerred war an dro, ur medicine, moa da ra unan bennak da welet ar medicine, da lavaot ar c'hank am eus, e a poan am eus en lerman an draze o, me zo sur, e sellet am eus war internet, pe bramañ vez an avez pep tra war internet. Pe just, evit ar justisi, e don a randu da lavaot, me an avez dija lezenno me studiet me war mad petra zo, met pa velet da welet per medicine, e lavar ya, me a poan o peus ne ket a rang, ne ket an dramañ, an draze peus pa ket ar krip pe un dral, setu ne ket tamm ebet ar pez a zonjet. Evit an alvokad e memes tra, klask kaout an dielo da displeget an afer gant an den, a goudeze kas dielfenna. Pe emaint an den o kas a ranor war an tukleiz hag red demant war an tudeo. Pe red eo ober an aferman, an afer sur eo, a lavaot non ne reler ket, dam zonj ne reler ober netra. Setu red e da genta gant ur pezh a vez kaset deoc'h gant pratik, hag an od frouennoù ema o rei deoc'h, klask dielfenna petra eo. A lavaot non, dam zonj ne ket an draze. A marteze mont war an nen bennak, klask kaout frouennoù muioc'h a drao, a kaout trao digant an alvokad, pe an alvokad edal, a goudeze sonjal non, ben ar fin, om feziet. Oan nenenman pe gant noa ket titourou a walar d'ober vardro, da sonjal, pe chanchet eo a lezen, pe chanchet eo a prouennoù, ne ket ar pez a zonjamen a raok, red eo ober an dra bennak, red e mont war an nental. Setu an red a tao tabutel komz gant ar pratik hag sonjal dielfenna kompren mad, hag a vechou e touez ar proses sonjal, non, ar proses an eus gret, ne ket ar proses e oa red ober, peogwir ben a fin non oa ket pep tra oa izom, evit kompren mad an afer, penaos e tro. Just evit e chui ar penad kozman Loïc Chapelle, ale buan a buan, on afer, e toe ar pep mil afer bennak a zo digouet var o pureo,
on a affaire, peus gounet, à l'or en or. Ouf, tarteo lava, met vid bezaf, fentus marde o fentus, essor komz var a ferio zo bet, ne ket adreuz, mais ne ket une affaire boutine da square, et oan bet goulenet mon da zifen un den irak ar barner an klasker, pegor ne oa ket va micher kemenal, ober war dro l'aérosio petud lazet agal, ne ket an draze oa ma micher me red e oa me mestra, pa oa kaset an den irak ar barner an klasker, just d'instruction, e oa ret d'an den beza skroazelet gant alvogad. Gant ini oa a rele don, e mose. Nini oa e barza bureo, oa an oa amzer da don, ale hop, te don a res, setu. Zauken ma ne oa ket draze moa ran da ober, me de red e oa ober. Hag oan bet, evit an den doa klasket laza e vignonez. Bon, setu evit an afer kenta, mon da genta dira varne klasker, ben kaout an oan den, e vicher kaout displegadenno e mose, met ket vid komz deus an afer da vad. Da genta evit gouzout piou eo, un dra me mestra, nezer ket e fons an afer, da genta. Hag ma red e oa d'an den beza sikoret gant alvokad bra. Me moa amzer e don e mose. Hag an bet laket en ur peiz, me bien tout. Pegor ne oa ket plas e barz an ti, hag leusket gantan e mose pad gen minuten. Manen eus klasket muntra unal, a tezom da unan e barse e bar bureo bihan, klozet mat, bon, vet just en adre deus an nor zeus den deus ar polis a relche digeri ma roarfez fe ma trofe da fall, mais bon, bestra, ket laouen a tao, doaz an den daoust, ma veze gret en les varn, hag an den ouspenze, ma nez klasket ober an draze e ro an tamm. Adreuz e ben me mestra, setu, bon, premenet mat eo, met de lavat en eus e doa klasket laza pegur en doa droat d'ober. Ya, mad, droat d'ober perak, pegur mezo Jésus-Christ. Ya. Ma vech kenta din gwelet Jésus-Christ e mose, bon, me gavet din oa tremenet e modal, nan, me oa Jésus-Christ, madek. Hag oui, zo sur Jésus-Christ neus droat da laza tudal, ya, pe. Neus an ol c'haloudou, ya. Niket an raze moa desket me, on stra rabat mont re a enep dezan, pegur penfolet eo, hag neus klasket dija laza unan bennak, setu, mestra rabat la vrot o fos pez a zonj, mais saut souezus an nebeta eo, hag o deze tremenet dirak ar barner, evit goulenno, pi ou or, penar o granet tra bihan ben ar fin, lavat, oui a zifeno a ranon goudei, an men un ket specializet eo. Evit ar zo zizoum an kas baraikor a gadoun war an aferioze, hag eus kaset an ezan la roulen igant un alvokat deus Brest, pek an tout bar e Brest force penaos. Setu, meus kavet kas gwella, met eden an den goudrezet an tout bar, dek bloaz pe mur o bet e kuit deus an tout bar, a petra en eus gret, ede da veva gant ar vaouez en de klasket jaz. Amourosted e oan natao. A zeo ar vu e bemde, a zeo ar justicive a micher an avokative. Ya, hag a vecho diez kompren an dud, vid an ini doa, an avokat doa difennet ar vaouez, oa bet taget e mose, oa marteze diez sio sonjal, e oa o tifen an ei, me o vant un tamm bihan a enep deiz, gant oa amouros tao.
Avescio start comprendre dud, hein.